All right. Fine, fine, fine. All right. Fine, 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 fine. Hello, America. It's Ted from Consumer Cellular, the guy in the orange sweater, and this is your wake-up call. If you don't have Consumer Cellular yet, now is the perfect time to switch and save. For a limited time, new customers can get wireless service for as low as $15 a month for your first year. Yep, the same exact nationwide coverage as the leading carriers for $15 a month for an entire year. What are you waiting for? Call 1-888-FREEDOM or visit consumercellular.com and use code RADIO15. See consumercellular.com/firstyear15 for promotional details. eltahl, nga muh mwet inge understand. Eltahl tiacna.